Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, телехьежархой. Хьаьший, шо маьрша доагӀалда, деррига халшан боккхагӀчар, ассаламу Ӏалайкум. Тахан вай вӀашагӀкхетар АллахӀа беркате долда. Тахан вай укх студе дувцаш долаш дола дош малагӀа да аьлча, вай гӀалгӀашта юкъе леладеш дола эхьи, эздели, гӀулакхи. Вай ворхӀе даь хана денз цхьана вай гӀалгӀай къаман долаш, хинна долаш, хургдолаш Дала аьннадале. Эггара хьалха боккхагӀчарга дош делча, бакъахьа хет сона, хӀана аьлча шоана кӀезига дукхагӀа хӀама ма хой цу эзделах, из эздел яхар фу яхилга да, мишта кхетаде деза, мишта леладе деза, мичахьа леладе деза, белгалдаккха вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала тӀехье даькъала йолаш, беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Эздел яхар мичахьа леладе деза яхар фуд аьлча, эздел массанахьа хила дезаш да. Ше цӀагӀа вагӀаш вале а, ше цхьаь вале а, цхьаккха саг цу чу веце а, циггара денз хьадоладенна хьада дезаш да эздел яхар, хӀама сога хаьттача. Эздел яхар фуд, дӀабувцаш бола мотт кӀаьда хила беза, хӀана аьлча, шийга хьааьлча, шийна новкъа хургдолаш дола хӀама саг дӀа ца воалаш. ЗӀамига вале, воккха вале, кхалсаг яле, маӀасаг вале, къестабеш нах, эздел яхаш дола хӀама къамаца, масса волча сагаца хила дезаш да из. Хьа къам, е къам, вай, вайнах къам мишта да аьлча, цхьа моцалца цхьа конференце вена немций вар из, немций историк волаш вола саг. Цо аьлар из, дунен чу цецваьннав со шун гӀулакхах аьнна. Ер доккха ма дий, аьлар, о деррига дунен, хӀанз цӀавахачул тӀехьагӀа доккха кинижка яздаьд цо. Цо из хӀана яздаьр? Сов чӀоагӀа укхаза вай цунна дӀахьокхаш долаш эзделах. Аз эздел яхаш дола хӀама дукха чулоацам болаш хӀама ма дий из. Эздел доацаш хилча чӀоагӀа хала да Ӏалела ала. ХӀанз тахан, тахан иман дилла, валлахӀи, вай иман дилла, вай къам хьакхеллача хана денз хьа Дала цу бусалба дина чу могамал даь долаш дола хӀама юкъе долаш, из эздел бахьанца, из эздел долаш долаш хьадаьхкад вай. Эздел чӀоагӀа хиннад, Ӏалела ала, хӀанз долчул дукха чӀоагӀа ма хиннад эздел. Эздел дохаде йиш яц, эздел дохадича вай къаман гӀулакх кӀалдусаргда. Эздел хила деза массанахьа. Эхьи, эздел, гӀулакх яхаш дола хӀама. ХӀанз вайнах меттел вай фуд аьнна аьлча, эздела чудоагӀаш да из, моллагӀа йистхинна вайнах саг вале, кхыча миччахьа из вале, моллагӀа мехка из вале, кхыча паччахьалкхе из вале. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, хӀама дий, могаш дохкий шо, яхаш дола дош. ДӀахьо къастача хана хӀама эший шоана, хӀама эшаш хӀама дий, цхьаккха согара новкъостал эший хьона. Яхаш бола мотт бий вай мотт. Из Дала иштта хьабала бенна вайна, из ала, из де, из нийсдеш, иштта болх ба-кх вай. ХӀанз Ӏа аьннача тайпара, из эздел боккха чулоацам болаш дош да из, но тахан къаьстта вай дувцаргдар цхьа дукха нах вӀашагӀкхийттача метте леладеш дола эздел да. Кагийча наха, боккхагӀчар-м хӀаьта-вета а леладора из. ХӀанз хьога хаьттача, эрсий меттала аьлча, общественный, нах вӀашагӀкхийтта моттиги, культурный, цу мо йолча метте кагийча наха эздел леладеш санна хет хьона, е ха дӀа мел йода, из хӀама тӀехьашка доагӀаш латташ санна хет? Ну, вай фуннагӀа дувце, малагӀа дувце, кӀезига тӀехьашка даьлча санна хет, но тахан дӀаийла йича, дукха мел волаш вола саго, кагийча наха, боккхагӀчар эздел леладу чӀоагӀа. Саг йодаш йоагӀаш моттиг хьона нийсъелча цу метташка. Цхьа кӀезига моттигаш я вай, уж эздел дохаде, кӀезига кхесташ. Массавар цхьатарра мича хул, уж дӀакхетаргба Дала аьннадале. Но дукха мел йолча метташка эздел дохадаь дац, эздел дохадаь моттиг хилча, цу коа, из мулк, гӀулакх дӀадодаш йола моттиг йолчара коа саго дехьарчо, сехьарчо аьлча, соцаргвоацаш саг вац вай цхьаккха. Но вайна фу хиннад, кӀезига дукха из дӀаоалаш дола хӀама, кӀезига дукха боккхагӀчар оаха оалаш дола хӀама, из леладеннад. Уж хӀамаш бахьанца кӀезига эздел юхадаьннад, но дийха хӀама дац. Дала аьннадале, кхы чӀоагӀа долаш дӀагӀоргда вай. Дала аьннадале. Хьал лоалахочунга дӀакховдергья-кх микрофон. ХӀанз хьога хаьттача, из эздел мичахьара дӀадолалуш да из эздел? Даьга-наьнагара долалуш да из, цӀагӀара долалуш да из, е хӀара сага ший-ший цӀийца хьадоагӀаш да из? Вай вӀашагӀкхетар беркате хилда. Амин. Эздел, яхь, сий, денал, гӀулакх яхаш дола хӀама, сога хаьттача, аз кхетадечох, цӀагӀара хьада деза аьнна хет сона. ЦӀагӀара хьаарадала деза аьнна. Эггара хьалха дас-нанас шоаш хила беза масал долаш, цу шоай дезал, цул тӀехьагӀа цу дезал дӀахьехаш хила беза. ХӀана аьлча зӀамига болча хана денз сагаца дахаш хила дезаш да эхь, эздел, гӀулакх. Саг воккха ма хул, дукха сакхетам ба, сакхетамца чӀоагӀа доккха гӀулакх хӀама леладер, иштта хьадоагӀа из, цунца дахаш да из. Эздел, денал, яхь, сий, гӀулакх яхаш дар дохкаш дац базар тӀа, эцаш дац, цӀаккха къалуш дац, къа далча дохкалуш дац. Сагаца дахаш да из, сий яхаш дола хӀама. ТӀаккха тхьовра хиннаш болаш къонахий, сий долаш, хьабаьхка къонахий ба вай. ТӀаккха уж къонахий масал долаш, тахан болча кагийча наха из леладеш хилча, дӀадахьа деза аьнна хет сона, леладеш хилча дика да, леладе дезаш да из, сага вахар, лелар, цун масал долча хӀамаца дувзаденна да, эздел яхаш дола хӀама, сий, гӀулакх цунца дувзаденна да, камаьршал цунца доагӀаш да, хьаькъал, сабар цунах дӀакхеташ да, цхьан мугӀара да уж. Из хила деза. Дика да, баркал, Даьла раьза хилва, укхаза бахачаьрга дош лургда вай, шоашта хетар ала вайна цунах лаьца, эзделах лаьца. Сайре дика хийла шун, вӀашагӀкхетар беркате хилда вай. Амин. Со Экажкъонгий-Юртара ва, юха администраце болхло ва. Эздел яхар, агӀар ма дувцар, ма алар, кӀоарга дош да из эздел. Дукха хӀама чудоагӀа цу эздел яхаш долча хӀаман чу. ЦӀагӀара-м, естественно, вай фуннагӀа дувце, зӀамига долча хана денз цхьа бер хьалкхувш доагӀача хана денз цхьа из эздел, гӀулакх, цунна дӀахьокхаш да, дас-нанас дӀахьокхар мара мича эц беро зӀамига долча хана. ЗӀамига долча хана хьачуийца, хьачулаьца хӀама чӀоагӀа кӀоарга да беро. Шийна бӀаргагур хьаду-кх цо. ХӀа, бӀаргагур хьаду цо. ТӀаккха деша дода из бер, деша дахачул тӀехьагӀа цу школе, цу деша дахача метте цийча учителаш, цар кӀезига, дий хьона, хьалхадоаккхаш, урокаш ма хулий, эздел, гӀулакх, дий хьона, цар дӀахьалхадоаккхаш. ТӀаккха общественность, дий хьона, из бер дӀаарадаьнна дӀадаха, лоалахой бераш, дехьа-сехьа дӀа-хьа детта ма лой уж бераш. ТӀаккха цхьацца хӀамаш цигара хьаэц цар. ТӀаккха е боккхий нах, вай дуне Ӏодиллача, вай боккхий нах Казахстане Ӏобаха, цига Ӏоболхаш, эздела ца бохаш, цу наькъа дукха халонаш лайна, кхалнах, маӀа нах, берригаш цхьана, дий хьона, цу вагонаш дӀачубехка Ӏомабига бий уж. ТӀаккха цига хьадувцаш хеза ва со, дий хьона, ламаза юстара вала йиш йоацаш, из доацаш, дий хьона, хийла, дий хьона, моттигаш хинна, дий хьона. Нах бовш а моттигаш. Нах бовш, дий хьона, моттигаш, дий, эздела бух ца бохаш, эздела вох ца вох, дий хьона, байна нах ба цига Ӏобаха. Иззал хало тӀа латташ я? Иззал хало тӀа латташ я. ТӀаккха Ӏобахача метте, Ӏомете Казахстане шийла моцал из эздел, гӀулакх хилара вай къам дехьа-сехьа новкъостал деш, дӀаволла везар, тезеташ дукха ма хиннадий, нах дукха бовш ма хиннабий. ТӀаккха из эздел, гӀулакх хинна децаре, тахан из къам цигара вай цӀадвоагӀаргдацар. ТӀаккха цӀабаьхкача мел халонаш лайнай вай, дий хьона, кӀалбахаш, дӀа ца буташ, хьажа ца буташ, дукха халонаш ма хиннай, дий хьона. ТӀаккха цу моча метте тахан, сона бакъдар аьлча, хӀанз кагий нах лелача метте, дӀа машенаца лелаш, уступать деш, кхыдар никъ буташ, алар, валлахӀи, деша багӀаш, хӀанз вай бусалба дешар дешаш, хьалха поголовно дукха ма барий, дӀа молаш, дуаш, дий хьона, вайна бӀаргагуш цу хана цхьа принято долаш мо дар-кх из. А хӀанз, дий хьона, хьо дӀахьежача, дий хьона, дукха деша багӀаш ба, институт багӀа, бусалба дешар дешаш багӀа, кагий нах, бакъдар аьлча, вай кагий нах мо бац. Кагий нах мехкарий, дий хьона, эздел долаш ба. Но цхьацца вар нийслу-кх вай, дий хьона, мол даа, дий хьона, е из цхьацца, дий хьона, нийслу. Но уж Дала аьннадале хьаметтабоагӀаргба, вай хьаметтабоаларгба беза уж, хӀанз вай дувцаш, дий хьона, передача яле, дикан монт дале, дахаш дале, дӀа-хьа дувца дувцаш, дӀа-хьа моттиг еш, хӀара юрт, хӀара цӀагӀара, хӀара тайпан кӀезига, дий хьона, тайпан воккхагӀчо аьле, дехьа-сехьа хьалха харц баьннав хьанехк, дий хьона, из хьанехк, дий хьона, вай тоаве веза, моттиг еза оалаш, дӀа-хьа барт а болаш вай дӀадолхе, тоалургда вай, Дала дикадар долда вайна. Массара аьлча беса, эздел ший цӀагӀара арадала деза. ЦӀагӀара дезалхо дас-нанас кхето, цӀагӀара да-нана берашта воккха паччахь ма хетий царна. ХӀана аьлча царна шоай мел дола хӀама даар, малар, тӀадувхар, шоай мел хьадеш хилча, хьона чӀоагӀа бӀарахьеж. Тахан укх школе ва со, Кулгухе ва со, да, вольная борьба Назрани школе. Цигача хьаштдоагӀа дукха бер хьаштдоагӀа, почти около 800 бер хьаштдоагӀа цигача. Эздел доацаш нийслу, дар нийслу, дар дукха дика ба. Дукха дика, но эздел доацар, да хьачувоалаш хилча, аравоалаш хилча, хьалха лелхаш, чулелхаш дукха моттиг нийслу цига. Уж эздел леладераш дукхагӀа бале, эздел ца леладечо цунгара масал эцалуш санна хет хьона, эцаш моттиг нийслой? Я, бакъдар, я, цу гӀулакха чӀоагӀа бохам бу, бакъдар, я, хӀанз цу царна тренераш бохаш багӀаш. Цу гӀулакха именно боккхий нах бийхе, дийша имамаш бийхе, акхар Ӏоховша беза, цу берашта хьехар деза, болх лелабу дела. Но дукха-дукха бараш эздел долаш ба, бераш даь ба-кх. Любой цӀагӀара хьада деза-кх эздел. Тхога, тхо зӀамига долаш, тхо цхьайолча дезал хиннав, тхо цӀагӀара арадоагӀаш хилча, да воацаш кхийра тхо, тха нанас лево малагӀа вода, право малагӀа вода, мала мича воал хьажа чӀоагӀа тӀахьожар тхона. Хьал хьо укхаза ваха веза, хьо укхаза яла еза, аьле. Иштта хьада деза цӀагӀара даьхад сона. Дика да, баркал, раьза хилва. Салам Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Цхьа хаттар да са хьога. ХӀанз вай тахан дувцаш дола дош боккха чулоацам болаш, укх цхьан передачагӀа дувцалда аьнна хетац сона гӀалгӀай деррига эздел а, гӀулакх а. Но хӀаьта цхьацца хӀамаш хьоадергда вай. ХӀанз вайна оалаш хала дале, цхьацца моттигаш нийслу-кх из эздел ца леладеш. ДӀаарахьа баьлча, дӀаюстара баьлча, ай, укхаза-м кхы дукха сага бӀаргацаре, аьле, дика кегийча наха юкъе нийслу уж моттигаш. Ецаре бакъахьа ма яр уж, хӀаьта долаш да из тахан, цу хьадича валац. Из эздел леладе дезаш йола моттигаш, определённый моттиг я из эздел леладе дезаш, е цхьацца йолча метте да йиш йолаш да из, ца дале йиш йолаш да из, е массанахьа леладе деза из, хьога хаьттача? Сога хаьттача, е эздел вай къамаца хьадена ма дий, вай къам хьакхеллача дийнахьа. Укх дика хьоадагӀа из бусалба ди вай хьатӀаэцалехь, эздел хиннад, массанахьа леладаьд, леладергда, леладу кегийча наха. Из цхьацца метте нийсъеннай аьнна, из хьалхайоаккхаш, внимание обращать де дезаш дац цох. ДукхагӀчар шоай даь-нанас берашка оале, кулгалхо, вот, тренераш массане школе яле, ФОК яле, хьабаьхка кегийча наха, берашка вай оагӀув дӀахьех, иштта хила деза шоана, ер де деза шоана, де дика ювца еза шоана. Вай из массане из болх дӀахьой, Дала аьннадале, вай къам дика да, дукха маьждиге ух, бусалба нах, бусалба динца дийрзад, с каждым годом кхы а чӀоагӀлуш да, вай къам дика да, цхьа-шиъ случай бахьанца из айде дезаш дац. Цхьацца халахетараш ара хилча, нийслу из, нийслу. Ну, Дала дикадар долда вайна. Амин, амин. Баркал, Даьла раьза хилва. Вай къам во дац. Баркал, укхаза бахачарга дош дала деза, кхы дегӀа микрофон. ХӀанз вайна тахан вай дувцаш дола эздел, хӀанз аьннача тайпара массанахьа леладе дезаш да. ХӀанз цхьа масал доаладергда аз, дукхагӀдараш маршруткашца, автобусашца даьхьа лела ма лелий вай. Цига зувш аз хӀама, масала, хьалхашка маршрутка чу кегий нах бах. ХьатӀаэтта воккха саг ва, дукхагӀбараш Ӏобувлаш а, дӀатӀехьашка ховшаш а, воккха саг хьалхашка дӀачухайташ а, со сайна бӀаргадайна да. ЧӀоагӀа хоза хул из хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа. Кхы-кхы нах тӀехьашка багӀараш а, берригаш хьа а хьежаш а, Дала дукха вахаволва хьо аьле, ди хоза дӀадерз из хӀама. Но цхьацца моттигаш нийслу, шийна бӀарга ца гуш санна вагӀаш а, может, хац сона, действительно, бӀаргаго а хургдац цунна из. Моттиг юта ца юташ а, тӀехьашка ца воалаш а, Ӏо ца воалаш а, воккха сага, кӀай модж йолаш воккхача сага. Цу хьакъехьа лаьца фу хет хьона, мишта хила деза из хӀама, фу де деза цига? Вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Со Хоной Дауд воӀ Ӏийса ва, Эбарг-Юртара юртда ва. Аз фу аргдар аьлча, дукхача шерашка гӀалгӀай мотт хьехаш хиннав со. ВаллахӀи, машен лелаяь саг вац со, хӀанз маршрутка хьоаяь. ДукхагӀа йолча хана гӀаш лел со маршруткаца. Хьалха балха волча хана, хӀанз-м балха волча хана Ӏаьдала машенаца водитель ва со. Маршрутка чу эздел долаш йола кхалсаг, сога хаьттача, хьалхашка шофер вагӀача Ӏохайна цӀа йоагӀаргьяц цӀаккха а. Тахан кагий мехкарий дӀа а хайше, цу хьалхашка водитель дӀа а хайше, из моттиг хьалаьца яхаш багӀаш хул. Из чӀоагӀа харц да. Эздел ца хилар да из дегӀаца. Ший дегӀаца эздел йолаш йола кхалсаг, маӀа саг, кагийгӀбараш тӀехьашка Ӏоховша беза. ВоккхагӀвар хьачуваьлча, цун моттиг дӀалуш хила веза. Ам бакъда, аз фу кхетадав, пхелагӀча классе, йиъ класс яьккха даьлча, уж бераш лакхера классе, юкъера звено дӀачудолх уж бераш. Уж юкъера звенош дӀачудахача, хьехархошка хьакхоач уж. Царех бер пхелагӀа классаш, шолха хул-кх уж, параллельно оал цох эрсий меттала, шолха классаш аз хьаийцача, аз фу ду, цу классашта фу дора. Царех бер гӀулакха арадаха мегаргдий со аьле, классера дӀаарадаьлча, дӀа самостоятельно болх бенна, кӀезига Ӏолохвенна со вагӀаш хилча, царех бер хьачудаьлча, нийса хьагӀотт со. Со хьа санна гӀотт, цун масал дӀахьокха воалл со. Ӏа хьайгара пример оал цох, масал Ӏа дӀа ца хьекхача, дукхагӀа йола хӀамана боккхагӀбараш ба бехке. Цу боккхагӀчар масал дӀахьокха деза цу кагийчарна. Хила дӀа коридора чу гӀолла удаш лела из, цхьоалагӀа класс, шоллагӀа классера бер Ӏа хьатӀадийха. Хьавел, хьаллел хьо харцахьа, удаш ма лелий хьо, сахьте Ӏокхетарг ма вий хьо аьлча. Хьажал, цӀазахьа цӀи яккха ховш хул из са. ЦӀазахьа вотий, хьал дӀа доккха дарж ма удий оал. ХӀана аьлча воккхагӀчар дер хьаду цар. Тахан из эздел уж кагий наха юхатетташ дола хӀама, обществе яр-кх товр, Юсуп. Нах вӀашагӀкхета моттиг, саг йоагӀача, йодача, веннача, сона фу хет аьлча, тахан со дӀавода, са кхо воӀ ва. Сай къонгаш тӀехьа баьхе, саг йоагӀача моттиге. ХӀе аьнна, хьо коа дӀачувоаллаш, маша хатта ваьлча, хьадаллал, хьадаллал, сиха хӀама кхалла Ӏоховшаде деза аьле, соца са къонгаш хьачубоалабе гӀерт. Тахан даьна къонгашта юкъе наьха цига дӀа а ваха, эзделаца доацаш, истола тӀа Ӏохайна, наьха наха юкъе Ӏохайча, цу воӀаи даьна юкъера эздел дувх цигара. Цу тӀа я уж тахан неблагополучный семьяш цига хьахул уж. Уж семьяш толхаераш а, тахан саг йоагӀача моттигашка кагий нах шоаш кховшабе беза. Ший мугӀара бола нах. Хьачу ца вахача валац, хьо хьачувехача. ХӀа. Хьаьша хӀама вехача. ТӀаккха тахан вӀалла хӀама дергдац цу зӀамсага, са воӀ соца, вӀалла хӀама ца дуаш, цӀавеча хӀама дергдац. Марха ма кхоабий вай. ТӀаккха тахан хьалха из дӀачуваха, из даьца, из воӀ Ӏохайча цӀера хьалхарча шута вагӀача хана-м йистхургвац из. ЦӀаькхаза вӀашагӀкхийтача цхьа дош аргда цо, кхозлагӀа вӀашагӀкхийтача да йистхилалахь, цо къамаьл де волалургва из. Цига дувх из эздел. Сога хаьттача. Аз дукха зийнад из хӀама. ЦаӀ из да. ШоллагӀа, вай къаман ийрча дар сона фу хет аьлча, аз мо оаш зийна хургда уж, саг йоагӀача, йодача дӀаболхаш хилча, дас-нанас оалаш хезав со, вай коа хьабаьхкача цар хӀама даь дацар, хьона тӀадийха костюм 500 доллар денна ийца костюм я, хӀама дезац сона, хьай ши кулг са деле латта мара аьле. ТӀаккха из чӀоагӀа харц хӀама да. Тахан из масал да цо, дас-нанас дӀахьехар цу воӀа харц наькъа тӀа из валийта. Хьай хьаволча тайпара юха дӀахала яхилга да-кх из. Да, хӀа. ТӀаккха иштта хила йиш яц. Со зӀамсаг волча хана, са мугӀара нах болча хана, сона дагадоагӀа, хӀара вола зӀамсаг, да-нана, ший-ший воӀа цу наха гӀулакх де оттабе гӀертар. ХӀана гӀертар аьлча, цига хьо гӀулакх деш латташ хилча хоаттар: хӀана ва ер воӀ? ХӀана ва хьа да-нана, хӀана хьа даь-да дика саг вар, аьле, цига тешал дий, цу зӀамсага баркал оалар. Тахан шу тӀа дӀатӀавига, 17-18 саг вагӀача моттиге Ӏохов. Ӏохайшача, хӀама дуаш багӀаш, кагийча наха дукхагӀчарна хац из цӀагӀа дӀа ца хьекхандаь, дӀахьехаш хила деза из дукхагӀа хӀама, гӀалгӀай хӀама дукхагӀа долча моттигашка, цӀагӀара да-нана, даь-да, даь-нанаца хьакхийнар из ховш хул. Тхьамада малагӀча оагӀорахьа вагӀа, бехке гӀанда тӀа вагӀар малагӀа ва, малагӀчун хьалха из кад оттабе беза, из дулх кад, дулх чудола оаркинг мичахьа оттаде деза. Ховш ба, ца ховш ба. Но цу ца ховчар бехк бац царна, дӀахьалха ца даьккхача, царна масал дӀа ца хьекхача, ховргдац царна из. Из вай хьехархоша, цхьаннахьа хьехархоша дӀахьийхад аьнна далац из. Тахан хьога хьалха цхьа передача яр со хьожаш, хьехархой бехке беш ба нах. Цу гӀалгӀай мотт хьехаш болча хьехархоша чӀоагӀа къахьег уж. Царна масалаш хул царна, примераш йоалаю. ДӀа ца эцаш ма хулий, дӀа ца эцаш хул, хӀа. ХӀанз цхьа зӀамига масал доаладергда аз дукха дувце. 1973-ча шера тхо, 12-ча шера тӀом хинна Буро тӀара тхо Ӏодаьхкача, МагӀалбике 13-ча шера директор школы вар со. «ГӀалгӀай. Фольклор моего народа» аьнна цхьа фильм даьккхад аз цу хана. Из фильм аз доаккхаш цу школе чӀоагӀа харцахьа ши кӀаьнк вар цу чу. ЦаӀ Албошнаькъан, цаӀ Бесанаькъан. МӀарг техе мара ниӀ хьаеллацар цар. Но из ишкол держать деш бар уж кагий нах. Сай кабинет Ӏочубийха, царца болх бе, хьалерий шоана сценарий, сценка я вай, фильм доаккхаргда вай аьнначул тӀехьагӀа, из болх цар хьабаьчул тӀехьагӀа, цу фильм доаккхаш цу юкъе баха, из гӀалгӀай Ӏадат, эздел, массадола хӀама хьаийцар цар, еррига ишкол хьаматтайоалаяьр сона цар. Хувцабалар балар? Хувцабалар уж. ТӀаккха вай гӀалгӀай къаман Ӏадат, из мо хоза Ӏадат долаш укх даьллахьа цхьа къам дац. Цу уж Ӏадате хӀамаш ховш вола саг цӀагӀа харцахьа гӀоргвац цо. Цо во дар дергдац цо. Тахан вай фу де деза аьлча, сога хаьттача, са кара хилча, аз дергдар фу дар? ДукхагӀа тоабаш вӀашагӀъетташ, Шолжа районера, Наьсаре районера, уж тоабаш вӀашагӀъетташ, царца гӀалгӀай Ӏадаташ, передачаш е езар каст-каста. Саг йоагӀача моттигашка, йодача моттигашка, уж хоза гӀалгӀай Ӏадалах, Ӏадатах, уж свадьбаш хьахьокха езар, цига мара безалац, из мотт безало, цул тӀехьагӀа къам дезало. Ший къам дохкаргдац ший къаман хӀама ховш волча саго. ТӀаккха уж хӀамаш вай тахан, тӀехьарча хана Министерство культуры чӀоагӀа йолаеннай цу хӀаман, бакъдар аьлча. Уж гӀалгӀай Ӏадаташ, уж хӀамаш из де. ТӀаккха ший къаман хӀама юхатетташ, Ӏа кхыча къаман дарж хьаийдеш хилча, цӀаккха цох къам хургдац. Къам леладер мала? Тахан нах-м дӀабахаргба, моллагӀча сискал юаш. Къам леладер йоазонхой или алархой ба. Цу или ладийгӀача, цу йоазонхоша ювцаш йола цхьа стихотворени Ӏайийшача. Масала, цхьа зӀамига байт ешаргья аз, мегий? Дика хургья. ХӀанз Жамалдин Яндиевс язъю-кх из: «Хьо деттале, са дог, хьо деттале, тӀом баьккха оалхазар санна, ша хьувза, са уйлаш, ша хьувза, михо човха баь форд ба санна». Аз байт Ӏайийшача, деррига дунен эггара хье, лакхе хье волаш санна, кхыча къамашта юкъе хетар долаш да-кх из, хьалгӀорваьнна йоазонхо ма йий из, поэт волаш хинна саг. ТӀаккха цудухьа дукхагӀа массанахьа йоагӀача, йодача Ӏадате хӀама леладе деза. ХӀанз тахан саг йоагӀача мискӀе кӀезига Ӏа ловзар, пандар лакхача, хьона цхьабарла нах бӀагӀар бӀарахьежаш хул. Тхьовра Абабукар ма аллара, 11 дезалхо хиннав тха даь-наьна. Тха да Хьажимурдех вар, мурдий туркх волаш хиннав. Тха даь-вежарий 30 шера мурдий туркх волаш хиннаб. Тха коа йодаш йоагӀаш хилча, ловзар хиннад тха цига моссаза а. Цу ловзара цӀа тхох саго пӀелг тӀахьийкхабац. Хоза, цу ловзара хьабаьхка тха коара мехкарий бий, тха тайпан мехкарий. МолбикӀера тхо Буро тӀа дахача хана, онгаш дар хьабаьхка. Цига ловзаре хьабаьхкача наха еза яле, маьре яха, 17 саг тха да юкъе волаш зоахалол де маьре бахар. Сона доккха хӀама хет из тха зӀамига тайпан. Доккха беркат хьа денз. Беркат да из. Цига мара езалац, йоӀ езалац, зӀамсаг везалац. А тахан цу кагий наха бехк бац. Дийна нах ба-кх уж, цхьаннахьа шоай энерги дӀаяхийта деза цар. Цудухьа, хӀанз йоагӀаш-йодаш моттиг хилча, декъа иккхар со, хӀанз йоагӀаш-йодаш моттиг хинначул тӀехьагӀа кагий нах, хӀанз сона ховчох, дукха чам болаш хул цу хӀаман, царна ловзар оттаде, халхабовла, цхьацца хӀама де, но боккхагӀчар ма де яхаш хилча, царна духьал баьнна из де моттиг мичай? ХӀанз да школе аз хьалха болх беча хана, аз шера шозза-кхозза из зоахалаш дувцаш, кагий нах Ӏохувшаш беш, йоккха йолаш, лакхерча классера йиӀигаш дӀатӀавош. Вай гӀоддолаш кашур бакъ ма да хьона, из хӀара вар. Иса Давдаш сой-сой юкъе вахийта цига. ХӀана аьлча чам ба цар из хӀама хьаэца. Тахан цар чам болаш дола хӀама вай юхатетташ, иштта дила йиш яц, пандар лакха йиш яц, халхавала йиш яц, дар-дар де йиш яц яхаш бах тахан, тхьовра уж къона болча хана эггара харцахьа лийнна нах ба хьона, шу тахан уж къамаьл деш боккхагӀа бараш, сона бовза-бовзар цӀераш яха мегаш йолаш. ТӀаккха из хӀама харцахьа да. Цудухьа ший къаман хӀама леладеш хила веза саг. ТӀабувхаш бола гӀирс а тӀабувхаш хила беза кӀезига дӀахьежача. Цхьа-ши ди хьалха цхьа моттиг яр, аз хьийха 11 класс яьккха, араваьнна ва из зӀамсаг. ТӀаккха царна лоалахошта цхьа га ӀотӀаежа, мух хьакха, кхо-диъ ди хьалха. Из га дӀаяккха дахача наӀарга хьаараваьнна ва из. ТӀаккха соца шиъ-кхоъ саг латт. Хьаараваьнна из ший резиновый маьчаш тӀаювхаш, носкеш тӀайоацаш бӀаргавайча йоах цо: «Хьай Даьла, Иса Давдаш, бехк ма баккхалахь сох, иштта фуд хьажа хьаараваьнна вар со». ХӀана аьлча Ӏа дӀахьехаш хилча, тахан цхьабола кагий нах лел, улица тӀа арабаьнна уж резиновый маьчаш тӀайийха. ДегӀацара цо хьахьокх из эздел. ХӀана аьлча кхы дӀахо цунна къамаьл ладувгӀа деза, цунна цу формо хьахьокх, цунна эздел да дац. Цудухьа шийна тарлуш ма тарлу, форма, тӀабувхаш бола гӀирс хоза хила беза. Иштта хӀамаш да аьнна хет сона, аз дукха дувцар. Даьла раьза хилва, Даьла раьза хилва, хоза къамаьл дар Ӏа. Къонахий сий. КӀоарга маӀан да хьоца сий. ЗӀамига волча денз из довза деза. Сий яха дош вайца дахаш да. Яхь денал эхь эзделца латташ да. Хьаькъалца дувзаденна да хьо сий. Сабарца сатохарца доаккх из сий. Эцаш а дохкаш моттиг яц хьа сий. ЦӀаккха дохкалуш дац къонахий сий. Саго ший дунен тӀа яхьашца из доаккх. Сий долаш вахал хьо ловца боаккх. Сий долаш вар къаман наха лоархӀ. Къаман юкъе ба цун лакхера мах. Сий из моллагӀчунга хулаш дац, из леладеш вахар наха тешаме хургва, наха юкъе сий даккха из атта дац. Из долчун тӀехье нийса наькъаца хургья. ХӀара саго дег чу из лоаттаде деза, из хьадаьккхача вахарца леладе деза. Дуне мел латта сий хьо дахар да, кхувш латта вай тӀехье цунах кхыйайла. Къаманца хилда хьо масса хана, даьша леладаь сий дӀадахьа низ хилба. Из долаш волчо из дӀадоаккхийтар дац, из дӀадой мотт оттаде атта дац. Со цхьа доакъашка ва национальный этикет яхаш. Со ТӀаккха цига Базоркин, вай новый министр дика къахьегаш ва цу гӀулакха. Шолжа районе, кӀезига дукха йоагӀаргьяц, Шолжа районе доаккхаш хиннав со, халкъ воаллаш ва со, бусалба ва со, сай никъ дӀахьош ва, сай бахьа беш бола. Со валар аьлча цига иштта дена. Дукха хаттараш дар, дукха хаттараш дар цу юкъе, шу мишта отт, хьалар дар, Ӏовр дар дукха дена. Уж мо йола передача, Ӏийсас ма аллара, дукха лелаеш хилча, «Возрождение традиций, обычаев» яхаш, по-российски дена, программаца йолаш я из. Из вай саго бехк боаккхаргбац, дукха къаман ашараш, дукха дена, къаман ашараш, къаман гӀулакх хьахьокхаш, укх бувцаш бола, укх Ӏийсас ма аллара дена. Андер хоза гӀулакх хьахьокхаш хуле, наьха чам цунца хул, безам чам дӀабода, кегийча наха хьа дин бена, хьа сом бена, из деррига гӀалгӀай гӀулакхаца дӀабаржа ба. Тахан вай къаман хӀама хьалхалатта деза аьнна хет сона, бехк баккхалаш. ХӀама дац, Дала аьннадале, передачаш вай хьаергья, цхьабакъда нах дӀаэца, дӀаэца дац хац вай, но вайгахьара дӀадоагӀаш дар вай хьадергда. Байт хоза яр, Даьла раьза хилва, баркал. ХӀанз Ӏа цу тӀа дийца долаш дола сий яхар, Ӏийсас аьннача тайпара тӀабувхаш бола гӀирс. Из хӀама къаьстта Ӏа хьоахадеш бакъахьа хетар сона. ХӀанз вай оалаш да-кх из, моллагӀа саг бӀаргавайначул тӀехьагӀа сий долаш саг ва из аьле, цун тӀабувхача харцагӀа, цун оамалагӀа, цун къамаьлагӀа, кхыдолчогӀа. ХӀанз хьога хаьттача, малув из сий долаш вола саг, мишта хила веза из? Сий долаш вола саг сога хаьттача, ший цӀен юкъе хьаараваьнна, наха юкъе, миччахьа ше водача, воагӀача, ший гӀулакх ховш, нахаца лоархӀам болаш, эхь, эздел долаш, наха юкъе ший Ӏохар, гӀаттар, лелар, волавалар нийса долаш, бакъахьа долаш, шийга пӀелг Ӏо ца хьокхадеш, шийга бехк баьккхача цӀе кӀайлуш, шортта дий хьона ший багена доал деш, ший нах ший весташ, ший нах безаш, ший къам дезаш ваха гӀерташ вола саг сий долаш хургва аьнна хет сона. Да. Цига дӀадолалуш да из, эггара хьалха вахарца, леларца, гӀулакхаца, кегийча наха юкъе, кхычахьа, дукха дий хьона, кегийча наха юкъе дӀавала хьо, дӀавала хьо, мумаӀ вий аьле яхаш цхьа къамаьлаш да бераш долча хана. МумаӀ вац, сий долаш вола саг, сий долаш леладеш вола саг къонах ва, из масса цун денал да, дукха хӀама да цунца дувзаденна, дика мел дола хӀама цунца дувзаденна да, сий, яхь, гӀулакх, денал яхар. Из иштта атта дац. Вай дукха спортсменаш ба, сона дика хет, яхь йолаш, денал долаш, гӀулакх долаш. Тахан йиъ имиӀинге дӀахьекха шоай денал, яхь, сона чӀоагӀа дика хет, вай гӀалгӀай къаман кхаъ ба из, Дала могаш-маьрша лелалба царна хьехараш, уж могаш-маьрша лелалба. Амин, амин. ГӀалгӀай къам масса сий долаш хиннад, сий леладе деза вай. Вай ца леладеш хургдац из, хӀана аьлча хала долаш леладаьд из вай даьша. Чепаш дӀаболар, костюм тӀаювхар, кхыдар, деррига вӀаштӀехьадалар цхьаккха вац, ну, тӀехкхе деза вай, гӀорта деза вай, хьажа деза вай, масал эца деза вай. Мегаргда, Даьла раьза хилва, баркал. Мегаргда, хӀаьта мегаргда. Да, мегаргда, дика хургда. Баккхалаш. Да. Со цхьацца хӀамаш дувца ма дувц цига, хьадага ма дохий хьона хӀама. Вай хӀанз фу тӀаьна аьлча, эздел массанахьа леладе дезаш ма дий вай ер, тӀаккха йоах. Валар валар доацаш хилац вай моттиг. ХӀанз тӀехьарча заман чухь таьзетера моттигаш зийна, из дагахьа, из хьоаде воал со. Таьзета хьавоагӀаш вола саг цхьа кулг киса делле, или ши кулг киса доаллаш, хьатӀаве, «Ассаламу Ӏалайкум», аьле оал воккхачо. ТӀаккха кегийча наха аз иштта ала деза мотташ, цул харцахьа долаш хӀама дац саго. Киса ши кулг хьадаьккха, хоза ший эзделаца хьатӀавена, ший къонах волаш санна, зӀамсаг вале, маӀа саг ва-кх из, къонах ва из. Ше дала дезача тайпара салам лан, из таьзета болх вай дӀа ца хьое, хӀанз тӀехьарча заман чухь вай таьзеташка кхыча мехкара, нохчашкахьара цхьацца нах хьауху. Уж мо нах багӀаш хьавена, доккха дукха нах багӀаш таьзета ваха-ваха, киса ши кулг доаллаш дӀаотта мегаргвац. Из ховчарна ховш ма дий, ца ховчарна иштта дагадохийта. Са сай даьнна хила тарлу из гӀалат. Деррига къамах дувц-кх из тӀаккха, гӀалгӀай иштта бар аьле оал-кх. Де, хӀанз цар гӀулакх кӀалмадисад аьнна, да малаш кхыча къамах саго. Да. Вайчара ма дац из, хӀана аьлча кхыча къамах саго хьа слабый йолаш йола моттиг, хьа кӀалийса моттиг лахъетташ хул. ТӀаккха из мо моттиг хургйоацаш. Из саг йодаш йоагӀаш йола моттиги, саг венна моттиги, из моттигаш лораеш, вай кегий нах, воккхагӀбараш дӀаболхе, вай эздел, гӀулакх цхьаккха хӀамах кхоачашдоацаш чӀоагӀа да, дика да. Иштта из воккхагӀчар хьахьокхе, кегийча наха хьаэца долаш санна хет сона. Дала аьннадале дӀаэца. Даьла раьза хилва, баркал. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, Дала беркате долда. Ва Ӏалайкум ассалам. ВӀашагӀкхетар вай къамаьл. Я Беслан Магомедович Кукурхоев Калиматов по отцу, то есть тейп у нас Кукурхоев, по матери я Оздоев, председатель общественного совета города Сунжа. Сона фу хет аьлча, эхь-эздел яхаш дола хӀама, философски кхетама эхь-эздел доккха хӀама да. Вай даьша из эхь-эздел ший дегӀаца долаш вола саг ялсмале ваха тоам болаш хургва из, аьннад цар. Цудухьа эхь-эздел керте оттадаьд цар. Даллача хӀаман гӀалгӀай мохк эхь-эздел керте лаьттад. Эхь-эздел долаш вола саг ший-ший аьла ва, ший-ший кхелхо ва из. Эхь-эздел долаш. То есть он свой собственный государь, законодатель, он свой собственный судья. Он самодостаточный. А эхь-эздел долча сага паччахьо бера топаш тоха аьлча, тохаргьяц цо. Паччахьо бокъо еннай цунна, а цун эхь-эздела бокъо лац. ТӀаккха моллагӀа паччахь, моллагӀа юридический закон оал цунна, цо бокъо хьаялара, хьадац цо из, цун эхь-эзделца из товш деце. Эхь-эздел керте лац. Из фу личность я? Самодостаточная личность я. ТӀаккха это завершённая личность. Личность, которая во всех своих поступках, во всём своём поведении может исходить из своего нравственного закона, независимо ни от каких предписаний, это завершённая личность человека. ТӀаккха цу тайпара саг хьакхийве, из эхь-эздел керте оттаде лоаттаяьй гӀалгӀашта из культура. Цу тайпара из саг хьаве, гӀида? А чӀоагӀа культура хиннай. А тахан дийнахьа дийцача эхь-эздел ше применять деш моттигаш я, да, хьоалчагӀ дале, тезет дале, йоӀаца къамаьл дой, зоахалол дой, кхы массанахьа ший-ший боарам, ший-ший кусташ, нормаш йолаш я-кх из. А наькъа машен кхоаккхаш ший-ший норма я, хьалха говр кхоаккхаш хиннай норма, а тахан машен кхоаккхаш норма я. ТӀаккха тахан интернете вагӀа саг, ший эхь-эздел царна ха деза цунна, бӀаргашца эхь-эздел леладе деза, лергашца эхь-эздел леладе деза. БӀаргашца хьажа йиш яц тоам боацаш дола хӀама, лергашца ладувгӀа йиш яц тоам боацаш дола хӀама, цӀокаца ла йиш яц тоам боацаш бола хӀама, мераца хьажа йиш яц, багеца дувца йиш, ну, иштта да из, деррига эздел, деррига хьаьшалоацаш да из. Да. Все чувства задействуются туда, чтобы... А человек сегодня сидит в интернете и думает, меня никто не видит, я там могу пошалить, да? Значит, нельзя это делать. ТӀаккха вай даьша оалар, эхь-эздел долаш вола саг мала вар из? То есть эздий саг мала вар? Шийгара зе-зулам дӀадаьлча нахага ца дезар, нахагара зе-зулам шийна хьадалар ца дезар эздий саг ва из. Вся история мировой цивилизации, согласно моим исследованиям, а я гранд-доктор философии, это значит большой доктор философии по Оксфордской сети, я основатель нового философского учения метасофии. У меня есть международный сертификат авторства, так скажем. Я написал «Философию ингушского языка и культуры» книгу под именем Беслана Кукурхоева, своей отцовской тепской фамилии. И я занимался очень давно этим исследованием. Вся история мировой цивилизации, она история, если мы верим теологическим сведениям, это от Адама, да? Потому что Адама низвергли с рая, от Адама пошла цивилизация. Так, ялсмале эздий я, ялсмале уж баьхаб, ялсмалера эздел цар Ӏоденнад, лаьтта уж Ӏобаьхкача, цар дӀадоладаь долаш да Ӏаьдал, эхь-эздел аьнна дӀадоладаь хиннад цар. То есть начало цивилизации и государства восходит к истокам этики, нравственного начала. А сохранение этого эхь-эздела у ингушей, которое как органика дано им, то есть как кость, как плоть, вот настолько это для ингушского духа естественно, эхь-эздел. Сохранение этого эхь-эздела, перевод его на новый философский, научный уровень познания — это колоссальная задача. Мы можем вложить огромнейший вклад в изучение, в историю и истоков цивилизации мира. Потому что базовые, стартовые моменты цивилизации мира, они у нас. Мы богатейший народ в мире. Если мы с этой точки зрения начнём развивать свои науки, гуманитарные, исторические и так далее, мы внесём великий вклад в историю цивилизации мира. Ала мел дукха хӀама цигара пехь бейт хьабоалаш, тахан юкъе ба. Наькъа тӀа скоростяш нарушать деш, подвергать людей опасности эздий дац. Некачественный товар хьадеш духк эздий дац. Базар тӀа опаш бувца эздий дац. Из эздел Ӏа массане Ӏа керте Ӏооттадеча, бакъдар, нийсдар, хозадар, эздий дар, ший мел дар керте доаккхаш дӀадувц из, дий? Значит, жизнь вся становится правильной и хорошей. Это потрясающее богатство, оставленное нам предками наследие. Дала чӀоагӀа долда вай эхь-эздел, и Дала дийба долда гӀалгӀай эхь-эздел, гӀалгӀай мохкара даьнна, и деррига дуне дӀа а лоацаш. Амин. Баркал. Амин. Хьажал, га дӀайегӀача, из га хьатӀаяла дукха ха еза, Юсуп. Из га хьатӀаяьнначул тӀехьагӀа цхьацца тӀовро Ӏа дӀайоаккхаш хилча, из га йокъала. Из мо Тхьовра замача хана, 20 шу, 30 шу хьалха ГӀалгӀай мехка саг йоагӀача метташка хьабаьхка мехкарий чуховшабе, хоза замеш дӀа а бахе, дӀа а кӀалхар, кагийча наха мехкарий Ӏобоахаш, иштта моттиг хьаяьр вай. Из дика теха, из юстара теттар вай. Тахан ийрча латташ дола хӀама фуд саг йоагӀача метташка? Сона, со цецваьннав хӀанз тӀехьа уж хӀамаш хьахезача. Саг йоагӀаш вола зӀамсаг, нускал цӀадоагӀаш вола зӀамсаг замелха ух хӀанз. Хьо Дала кхел-кхелла, из ура оттача, цец амагӀа ваьннав со. Тхьовра замача хана из зӀамсаг иштта, хӀанз со зӀамсаг волча хана из вахаш дунен цхьан зӀамсаго салам лургдацар цунга. ТӀаккха тахан саг йоагӀаш вола зӀамсаги хьабаьхка новкъостий ба, хьаьший ба уж цун новкъостий. Тхьовра фу дора аьлча, Ӏийса, юкъе экх со хьа дешах. Наха ха ца ховш лачкъа вода из цига. Вода лачкъа, кагийча нахаца, ший кагийча нахаца вода новкъосташца. ТӀаккха цу новкъостех эхь хетац цунна. Ший нускал цӀадоаладе мишта вода. ТӀаккха тахан, тхьовра замача хана мишта дар, тхьовра тхо кагий нах долча хана. Со волча хьабаьхка новкъостий, са саг йоагӀача хьабаьхка новкъостий соца бакъ уж. ХӀана аьлча, со лаьрхӀа баьхкаб уж. А тахан фу ду аьлча, уж машенашца хьабаьхке новкъостий. Хила тхоай тайпан саг йоагӀача метташка хьалхаваьнна ваха ва со. Хьо новкъа Ӏоволавеш, цхьа 30, 40 машен хьаизда, хьо малув, со хьанаьхке новкъост ва, хьо малув, хьанаьхке новкъост ва. А фу леладу Ӏа лела аьлча? Из хӀама духаде, из хӀама ийрча даккха арадаьккха хӀама да из. Из цхьаькха цхьа хӀама да, нускалий машен цӀог лаца деза яхаш, коа машенаш чу а лехкаш, из ийрча хӀама леладу. Тхьовра 10 шу, 15 шу хьалха нускал коа машен хьачуяьлча, цунна тӀехьа машен чуяь бокъо йолаш яцар, хӀана ков духадаьд оалар. Тахан уж хӀамаш ла, хьога, цхьа ах шу хьалха саг йоалае дахад тхо. Саг йоалаяь тхо цӀадаьхкача, е моллаш дӀабаха сагот ба, мах бе аьлча, зӀамсаг воацаш ва. Мича вахав? Нускал доаладе вахав. МалагӀа нускал доаладе? Шийца нускал цӀадоаладе ваха. ТӀаккха оаха фу даьдар аьлча, из нускал Ӏодоаладеш, Аьлти-Юрта доаладаьд. Сагах тешаш вац моццо. ТӀаккха вож дехьа гӀолла дӀаяхай машен, нускал чудоагӀар. Тхо сехьа гӀолла даьхкад. Тхо чукхаьчача, ах сахьат даьннад, сахьат даьннад, зӀамсаг воацаш ва. Йихерча новкъостий чубаьхкар воалавеш из. ХӀана аьлча нускал чудаха машена тулбан бараш. Цудухьа из лохьаш. Цудухьа тахан вай передача ала ловр сона тахан вайга хьежаш багӀачар. ЗӀамсаг волча сага эхь да шоана ший саг йоагӀача дийнахьа, из замелха а ваха, из нускал цӀадоаладе. Нускал цӀадоаладе духьа ваха. Тхьовра дӀа Абабукара хов из, боккхагӀчарна хов из. ЗӀамсаг, саг йоагӀа зӀамсаг лоравора, ара ма вала яхаш. ХӀана аьлча тхьовра боккхагӀча наха лоравора из саг. Хьалха дийнахьа лоравора из. А хӀанз хьаара а ваьле, уж кагий нах, нагахьа санна хьа новкъост вий, Юсуп, хьо лаьрхӀа хьабаьхка бале, хьа саг йоагӀача дийнахьа хьоца багӀа беза уж. Цар гӀулакх дац цхьа хӀама духаде. Ӏа ара а баьле, тӀаккха тахан дукха довнаш, цу тоамаш хул уж машенаш вӀашка а етташ юха, аз дӀавахийта вари, хьавахийта вари яхаш. Тахан са чӀоагӀа дехар дар хӀара зӀамсагага ала, хье мичахьа вахав хьажа, цу ковна дас хьайга замелха гӀо аьлча мара ма гӀо хье, веза волаш гӀо хье. Ара а ваьле, машенаш хехкаш. Тахан цу наькъа доаллар доккха хӀама да, нускал доагӀача дийнахьа, кӀира дийнахьа хьо дӀаараваьлча. Харцахьа бакъахьа тиша, бӀарчча, уж 5 миллион, 6 миллион доаккха машенаш дӀатӀаетташ. ТӀаккха цхьа машен хьатӀакхаьча еза, доагӀаш ераш да яхаш, дукха цу разборкаш дикъе дийнав со. Цудухьа уж хӀамаш. Бахьанца да ховре дацар хала. ХӀа, уж хӀамаш, цу мо чу хӀамо ийрча доаккх къаман хӀама. ТӀаккха тахан дӀа федеральни наькъа тӀа гӀолла экскурси баьхка аьнна, кхыча паччахьалкхера дукха нах боагӀа цига хьа, кӀира дийнахьа болхаш хул уж. Валла, фу къам да ер да? Никъ дӀалаьца доагӀар, нускал доаладеш. Ай, иштта доаладеш хул из, хьалха тӀехьа йоахаш, етташ. Миччахьа вале саг ший дегӀаца эздел хила деза-кх. Нийса хиннад, баркал, раьза хилва. Кагийча нахага дош делча, бакъахьа хет сона. ХӀанз хьайна хетар ала вайна, эздел яхар фу яхилга да, хӀанз хьо лелача метте дукха эздел долаш бола кагий нах бетталу хьох, е эздел доацар бараш бетталу? Ассаламу Ӏалайкум, деррига лачкъа бахалча. Ва Ӏалайкум салам. Барханов Ӏийса ва, Урусхан яхаш ва со, Карабулаке председатель молодёжи ва со. Раьза хилва. Эздел яхар сога хаьттачул тӀехьа, хӀанз в основном, хӀанз вай молодёжага хаьттачул тӀехьа интернеташ ма дий вай дерригаш. Да. Цу интернета хьокха деза вай дукха вай эздел. Наха хьалхашка-м эздел леладу вай, боккха хьалхашка ахар, дахар, йистхилар эздел хул вай, тӀаювхаш хӀама эзделца лелаю вай. Но цу интернета ший сага ха мича хов со, малув хац со, сай безам боар аргда-кх аз яхаш, комментарий язъю цига. Ассаламу Ӏалайкум аьнна, царца дог доацаш, интернетаца любой цхьа хӀама Ӏотессачул тӀехьа. Ца боагӀаш бола хӀама дувц-кх цар цу интернета чу. Наха гӀийбаташ ду. ГӀайбаташ дийна чӀоагӀа дукха да цу гӀайбаташ. Кхыча къаман нах а бувц, вайбараш бувц, наоборот, вайбараш атта бе хьожабе цу чу. Наха дийша ма дийший из кхыча къамачар. ГӀалгӀай аьлча дийша цар яздора-м кхы новкъа хул цар, гӀазкхий аьлча цар яздеш хьай саг атта бе хьожабе цу чу. Цу хӀаманца эздел дукха да вай вел. Цу хӀаманца леладе дезар-кх вай из эздел. Мишта леладе деза аьнна хет хьона, фу деш багӀа хет хьона, цхьан къаьстта цу интернета чӀоагӀа хала хӀама да из, боккха чулоацам ба цунах, из хоаддаь дӀадаккха йиш йолаш дац из интернет йоацаш а, хӀанз укх дунен тӀа массанахьа йолаш ма йий из. ХӀанз зӀамига вар, воккха вар цу интернета чу болаш ма бий вай. Цу интернета чу хьай оалаш дола хӀама кертаца уйла еш. Делахь, аз ер яздаь хӀама сайна яздаьчул тӀехьа фу хетаргдар хьогӀ сона аьнна, язде деза-кх цу чу. Тахан каждый чо ше оалаш дола дош лораде деза, тахан ший даь-наьна корта чу гӀоргбоацаш дола хӀама де хьажа беза. Нийса йоах, нийса йоах. ХӀанз хьога укх чу дукха ха йоацаш яь цхьа запись яр, цу чу дийшача саго аьлар из, из интернет ювцаш а, комментареш ювцаш а, интернета чу мишта хила веза аьнна шийга хаттар денначул тӀехьагӀа, цу интернета чу соцсеташ я-кх вай ювцараш тахан. Цу чу зарегистрироваться деш Ӏа хилча, цхьацца никаш язъю, цхьацца ший йоацаш цӀи язъю, кхыдола хьа дош язду. Цу саго фу де деза аьнна, ший бусалба саг из вале, ший цӀи, ший тайпан цӀи Ӏочуязъяь, ший сурт Ӏочуоттар, ший фотографи Ӏочуоттар. ХӀана аьлча, массанена ховргдолаш из цо яхилга. А вай анонимни никаш оал царех, цун тӀехьашка лачкъа-лачкъа, ший цӀерах саго яздаргдоацар, цу никаца язду цу саго. Цу цӀеро юхатохаш санна хет сона, хьона фу хет цунах? Дера, са Инстаграмаш со волаш, сай цӀи, сай фамили хӀама язъяь латт са, сай фотографи латт са. Харц хӀама Ӏочу ца тасса чӀоагӀа хьож со цу чу. Наха чӀоагӀа зума-зу из Ӏочутоссаш дола хӀама. Из бахьанца къаьла никаш создавать деш, каждого саг ӀотоӀаве хьож. Духьал хьатӀаена, хьатӀаала, а сообщени дӀатӀаэттачул тӀехьа, хьай къонах саг вале, хьа духьал этте, сога хьаала, харц ник хӀама даьдий, или номер хьаэле, связи дулийта ве аьлча, цхьа саг вац, наоборот, кхы а чӀоагӀа хьо бӀехве хьож цу чу. Цунца динал дац аьнна хет сона. Из хӀама лораде деза-кх вай. Дика да, баркал, Раьза, укхаза бахачар дош лургда вай. Шоашта хетар ала вайна цунах. ЗӀамига ухаш бола нах, хехкаш машенаш, ловзар, деррига вай хьалъяьцача, хӀанз укхо аьнна шуга, ала яхар аз. Тахан дӀа а ваха, бӀарг тоха дий хьона, кегий нах баьхкаб, иштта йоӀ езар Ӏа аьнначул тӀехьагӀа, хьох цецбувлаш ба нах. Фу бӀарг тоха, фу мичахьа дий хьона, ер мичахьа венав хьо яхаш. ТӀаккха хьалха дий хьона, просто даже дий хьона, дӀа хьоашал дий хьона, хьа цо се дий хьона, шучи болаш со Ӏовахачул тӀехьагӀа, хьоашал новкъост цани, цхьа новкъост вале, ши новкъост вале, со Ӏовахачул тӀехьагӀа, бахе дий хьона, лоалагӀа мехкарий, ши-кхо мехкарий дий хьона, саг хьатӀаваьле, хоза дий хьона, зоахалол дувцаш, мехкараш сакъердаш дий хьона, 2 сахьат, 3 сахьат даьккхе, хьона бокъо дале, ах бийса яллалца тӀехьа дий хьона, моттиг йора. Хоза Ӏадат. Из хьайоагӀаш йола дий хьона, йиӀиг ший уллув дий хьона, даь-веший воӀ вале, е воша вале, е саг дий хьона, е тешаме саг, из хьайоалаеш вола саг дий хьона, цох тийша-тийша хьаяйта саг. Цхьан метте гӀулакх деш со латташ, боккхийча наха гӀулакх деш латтар со, мовлат деш метте. ТӀаккха гӀулакх деш латташ, кегий нах бувцаш, боккхий нах дий хьона, хӀанзарча кегийча наха е гӀалгӀа болх бац, е эздел дац, е гӀулакх дац, е зӀамига бац аьнна дий хьона, дукха дийцар воккхача саго. ТӀаккха лаьтта, лаьтта аз аьлар, воккха саг бехк ма баккхалахь, аьлар аз, со а вар зӀамсаг, аьлар аз. Йистхила мегаргвар из цу хьакъехьа. Йистхила, аьлар, фу хет, хайча дика да аьнна, кегийча наха. ТӀаккха воккха саго аьлар аз, шун хана мишта дар из аьнна. Оаш фу дора шун хана мишта дар? Ай, тха хана мишта дар, аьлар дий хьона, зӀамига дӀа а дахе, йоӀ цӀа а ваьле, Ӏо а хайже дий хьона, кегий нах Ӏара а баьхе дий хьона, коа юкъе дий хьона, боккхий нах Ӏохайже, ловзар а деш, аьлар дий хьона, моттиг еш, иштта дӀахьора-кх оаха, аьнна. ТӀаккха хӀанз мишта да, аьлар аз, хӀанз мичад шо? ТӀаккха уйла яь, аз ала мегаргдий, аьлар аз. ХӀанз саг цӀа ваьле, аьлар аз. Саг цӀа ма ваьллинге, хье, боккхий нах чу а бахе, Ӏоховча, аьлар аз, шоашта хӀама а е, шоай, ну, хьоалчагӀ а е, чу а бахе, боккхий нах Ӏоховча, аьлар аз, кегий нах бутт, аьлар аз. ТӀаккха кегий наха из эздел леладе, гӀулакх леладе, воккхагӀа саг мичав, коа дий хьона, дӀа кегий нах бус дий хьона, мехкарий бус дий хьона, молчо, мол дий хьона. Ца доагӀаш да хӀамаш дӀадуллу цига. ХӀа, латар, тохар, кхыдар, дукха хӀамаш нийслу цига дий хьона. ДӀа цхьанне цаӀ аьлча, укх эздел долчо ловда мичад, хӀана аьлча, харцдар дий хьона, ца доагӀар аьлча. ТӀаккха Иштта, дий хьона, аьлар аз, шо боккхий нах, дий хьона, саг йоагӀача метте Ӏохайша, хоза, дий хьона, оаш, дий хьона, кегийча нахага сакъийта, сахьата, 2 сахьата, 3 сахьата сакъийта, дий хьона, всё, дий хьона, ловзар даьд, моттиг яьй, дий хьона, аьнна, из даьчул тӀехьагӀа, цийча, дий хьона, харцдар хургдацар, кхыдар хургдацар, кегийча наха хургдар. Шоай мишта лела беза, из мишта леладе деза. Даькъала бакъдар аьлча, дукха ба кегий нах эздел долаш ба, гӀулакх долаш ба, моттиг я. Но тӀехьара цӀи дӀадодаш дола вай заман хьа ца дар вай дӀадоаккхаш латташ, хӀана да марха дий хьона из деш йолакхаш дала деза, хьалха байракх цӀера цӀи ӀотӀаязъеш телар байракх. ЙоӀ йолаш хьавахаре, хьа цӀи тӀаязъе, дий хьона, вышитый, дий хьона, байракх ӀотӀаегӀе. Из байракх бахьанце, лица чубаха, дий хьона, гаишника зелёное знамя, дий хьона, лелайтацар, из байракх йоатӀаяь, лаьца ваьллав са даь-веший воӀ, из байракх йоатӀаяьр цун кач ваха. Цу хана иштта чӀоагӀа дар, устишу, дий хьона, ӀотӀайийгӀа байракх, из байракх хьаяьккха, тӀакӀаьда вагӀаш вешийга, дий хьона, из даьд аьнна, пхи шу ха яьккхар цо. Иззал хала долашехь, иззал чӀоагӀа Ӏаьдал долашехь леладора цу хана. Эздел леладора, гӀулакх леладора, вайнаьха гӀулакх леладе хьожар. А хӀанз, дий хьона, Ӏа хьарам да яхаш, дехьарчо ер вӀаштӀехьа дац яхаш, ер де йиш яц яхаш, тӀаккха, дий хьона, кегий нах тувлабаьб укхар. Цхьа, дий хьона, хьалаьца, цхьа воагӀо, цхьа воагӀо хьалаьца, боккхийчар а, дийшачар а, цхьа воагӀо хьалаьца, де йиш яр ер да, де йиш йоацар ер да, дӀадаккха дезар ер да, аьнна, вай Ӏонийсаде Ӏодуле, укхунах цхьа хӀама хургда, цига денз цхьа ваьнна-ваьнначо, дий хьона, ший-ший дар дувце, укхунах дош хургдац. Сона хетар из да, бакъдар аьлча. Баркал цига хьакховдийга, йистхинна воацачунга. Спортсмен йистхилга гу вай. ХӀанз хьога хаьттача, дукха кагирхошца цхьана болх ма бай Ӏа, дукха спортсменаш Ӏомабеш, лат Ӏомабеш, дукха кегий нах бӀарга а гу хьона хӀара дийнахьа. Хьога хаьттача, хӀанз вай тахан укх чу дувцаш дукхагӀа, эрсий меттала аьлча, отрицательная сторона я вай тахан ювцар. Из положительный яр ювц вайна кӀезига, мишта да вай гӀулакх, кегий нах, кегийча наха эздел леладой? Боккхачар да дика хилда. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Тхо дукха берашца болх беш дохк, бакъдар аьлча. Сона, бакъдар аьлча, положительный яхар дукха хет сона. Бераш хӀанз, да-нана дий, хьалха кулг лаьца, иштта машенаца тренировкашта, иштта хӀаман хьаболабацар. ХӀанз да-нана дукха тӀехьакхувш санна хет сона берашта. ДукхагӀа контроль. Да, контроль яж хӀама, родителаша массахана оал, харц никъ тӀера варгвоацаш, дикадар Ӏомаде долаш, спорте яр, спорте характер яж хӀама чӀоагӀа еш моттиг я из. Цу чу хало лов, тӀаккха воккха хилча, хало тӀа нийсъелча каглац из саг, атта хул цунна чакхвала, деша из воде, балха из воде, нахаца хӀама тостал хуле. ТӀаккха хьехархой, тренераш яхараш кӀаьдбала йиш яц царна из дӀахьеха. ХӀара ден хьалхадоахаш, хьалхадоахаш, дӀаэца цӀагӀара, хӀама хилац цунна аьнна, хьо кулгаш Ӏохийца, ай, царна хӀама хӀама хургдац, фуннагӀа де, хьехам бале, хуши, Ӏийсас аьлар из, мишта оал цох, пример, на личном примере дий, дӀахьокха деза царга из. Бе гӀали, ла гӀали узаш яц цар, бера тӀа дилат ма дий из аьлча. ТӀаккха новкъарло ахьан узаш аьнна дий. Из санна хӀама да из, за границей хьо воде, Россе дӀа-хьа леле, кхыча къаман нах чӀоагӀа белгала хул из хӀама, зув из чӀоагӀа зув дар. Иштта хӀана из дуаш из аьле хоатт. ГӀазкхий бале, армян вале, иштта фу да шун из аьле, иштта хӀана из дуаш, воккхар хьачувелча, хьалха гӀоттача аьлча, иштта дӀааьлча дий, чӀоагӀа хоза хет царна, бела бале дий, чӀоагӀа хоза. ГӀалгӀа вале, веце автоматически хьал ма гӀотт вай. Вот вайна бе баш вац, гӀалгӀачунца, гӀазкхачунца, жугтичунца леладеш ма дий, эздел да, из сага чудоагӀаш хӀама дий из. Бусалба дин хоза оагӀув дӀахьокха ма дий. Иштта хоатт цар, тӀаккха уже кхыдола хӀамаш хетта болаш. Цига чу фу ду оаш, укхаза фу ду оаш яхаш дий, из хӀама хоза хийтте. Уже чам хул царна. ТӀаккха из бахьанца берашта бӀаргагу ший тренеро леладар. Учитело леладар бӀаргагу берашта. Урока долча хоза дийце, жвачка уш яхаш хилча, учитель хилча беро леладергда из хӀама. Из массахана дӀаяха деза царга из, ер иштта из де йиш яц, воккхачун юхе Ӏоха йиш яц, дӀачуваьлча хьалгӀатта веза, моттиг дӀайилла еза, хала дале, цхьа сахьат, ши сахьат да-кх из ура латта везар. Зато из даьчул тӀехьа дий, хьо дӀаводаш латташ дийнахьа чӀоагӀа хоза хет-кх хьона из, Даьла, аш саг Ӏохийтар аз, хьайна яхац, хьай дегӀа хьалхашка дий, иштта хоза хӀама дар аз. Далла хьалхашка мел болаш кӀаьдвалар дӀадоал, Ӏа вижа-вижа наб баь хьалгӀаттарий, кӀаьдвалар дӀадоал, халахетар дӀадоал, кхыдар дӀадоал, хала дале леладе деза из, хоза хӀама да из. Хьегар хоза масал бӀаргадайташ хила веза-кх саг. Дала аьнна дале, Дала аьттув боаккхалба эздел де. Эхь, эздел, гӀулакх яхаш ма йий, гӀулакх. ХӀанз тӀехьарча хана хезад сона къамаьл дӀа, цхьа гаргара саг хьатӀавена, тхона хьатӀавена вар из, хьатӀавена. Фу деш ва, хӀама дий, могаш дий шоай? Да, хӀама деш вац со. Йолча юаш, йоацача Ӏадика ювцаш ва со. Цул мукъа долаш дола къамаьл, хьайбий къамаьл, хьайба мара дергдац из къамаьл. Уж мо дола къамаьлаш ца дар, дехар дергдар аз. Даьла раьза хилва, баркал. Хоза дика чулоацам болаш къамаьл дар оаш массане, АллахӀ раьза хилва шоана, баркал. Вай хьамсара телехьежархоша, мехкахоша, къаьстта кагийча наха дӀаэцаргда аьнна хет сона, Даьла раьза хилва шоана, баркал. Хьамсара телехьежархой, мехкахой, эхь, эздел, гӀулакх леладеш, Дала даха а, лела а АллахӀо аьттув боаккхалба вай, Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Баркал шоана ладувгӀарах, Ӏадика хийла.